وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين وبعد قال Allah subhanahu wa ta'ala memuji orang-orang yang khusyuk dalam salat. Tidak hanya dalam satu ayat. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Yaitu mereka yang khusyuk dalam sembahyangnya. Surah Al-Mu'minun ayat 2. Wahum ala salatihim yuhafizun. Dan mereka tetap mengerjakan dan memelihara sembahyangnya. Surah Al-An'am ayat 92. Alladzina hum ala salatihim daimun. Yaitu mereka yang tetap mengerjakan sembahyangnya. Surah Al-Ma'arij ayat 23. Ada yang mengatakan bahawa orang yang mengerjakan solat itu banyak. Tetapi orang yang khusyuk dalam solatnya begitu sedikit. Orang yang berhaji itu banyak. Tetapi yang mabrur itu sedikit. Burung itu banyak. Tetapi bulbul itu sedikit. Orang yang berilmu itu banyak, tetapi yang beramal itu jumlahnya sedikit. Salat adalah tempat ketundukan hati, kepasrahan dan kekhusyukan. Ini adalah tanda diterimanya amalan. Amalan sunnah itu ada syaratnya. Dan penerimaan pun ada syaratnya. Syarat amalan sunnah adalah ditunaikan fardunya. Sementara syarat diterima amalan adalah kekhusyukan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. Sesungguhnya berjayalah orang-orang yang beriman, yaitu mereka yang khusyuk dalam sembahyangnya dan mereka yang menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan yang sia-sia. Surah Al-Mu'minun ayat 1 hingga 3. Dan ketakwaan seperti firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Habil menjawab, hanya saja Allah menerima, yakni korban dari orang-orang yang bertakwa. Surah Al-Ma'idah ayat 27. Tentang ini Rasulullah SAW bersabda, orang yang mendirikan salat 2 rakaat dengan menghadapkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ia keluar dari dosa-dosanya seperti pada hari ia dilahirkan ibunya.
Ketahuilah, tidak ada yang menyebabkan lalai daripada solat selain fikiran-fikiran yang sibuk. Jadi, perkara itu harus dihilangkan. Kadang-kadang, ia boleh dilakukan dengan solat dalam kegelapan atau di tempat yang sunyi, jauh daripada kebisingan. Tidak menggunakan sajadah yang berwarna-warni dan tidak mengenakan pakaian yang bercorak yang dapat menarik perhatiannya ketika sedang solat. Diriwayatkan bahawa Nabi Muhammad SAW mengenakan gamis atau jubah bercorak yang diberikan Abu Jaham. Lalu baginda salat. Setelah selesai salat, baginda menanggalkannya dan berkata, "Bawalah gamis ini kepada Abu Jaham. Pakaian ini telah melalaikanku dari salatku." Nabi Muhammad SAW juga pernah memperbaharui tali sandalnya. Kemudian ketika sedang salat, baginda selalu memandang sandalnya itu. Oleh kerana itu, setelah selesai salat, baginda memerintahkan agar tali itu dibuka dan diganti dengan tali yang lama. Selain itu, Nabi Muhammad SAW pernah mengenakan cincin emas pada jarinya sebelum hal itu diharamkan. Lalu ketika duduk di atas mimbar, baginda melemparkannya dan berkata, "Ini telah menyibukkanku dengan sesekali memandangnya dan sesekali memandang kamu." Kemudian kata musannif, seorang sahabat. Okey, kita sambung lagi. Kita berbincang topik khusyuk dalam solat. Sebahagian daripada ilmu diri, ya kan? Sebahagian daripada ilmu tentang diri kita. Dan dari sudut kerangka, dari sudut struktur, Walid harap kita tidak lupa kita sedang bercakap tentang syukur. Ya, menjadikan diri kita hamba yang bersyukur. Jadi kesimpulannya ada 3 perkara yang menjadikan kita hamba yang bersyukur. Pertama adalah zikir, kedua adalah tafakkur, dan ketiga adalah ilmu. Nah, jadi keseluruhan ilmu yang menjadikan kita hamba yang bersyukur atau untuk menjadikan kita hamba yang bersyukur adalah ilmu tentang diri kita sendiri. Lanjut. Nah, khusyuk itu adalah bagian daripada hal diri kita. Dan kita saja yang tahu khusyukkah, tidak khusyukkah, betulkah, tidak betulkah. Kita sendiri yang tahu. Nah, justru musannif kita Maulana Syekh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala mendatangkan topik ini. Syukur Alhamdulillah kita berbincang panjang lebar sudah. Terkait dengan khusyuk dalam solat ini, musannif merujukkan kita kepada para sahabat Nabi, merujukkan kita kepada para tabi'in, merujukkan kita kepada para tabi'in. Ya, bagaimana solat mereka, bagaimana khusyuknya mereka di dalam solat. Mudah-mudahan hal ini menjadi menjadi pelajaran kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kita pun nantinya sampai kepada khusyuk, kepada solat yang khusyuk, ya. Amin ya rabbal alamin. Okey. Malam ini kita sambung lagi kata musannif rahimahullah taala. Allah Subhanahu wa taala memuji orang-orang yang khusyuk dalam solat. Ada beberapa tempat di dalam Al-Quran ataupun ayat-ayat Al-Quran di mana Allah Subhanahu wa taala memuji orang-orang yang khusyuk di dalam salat. Nah, itu satu sisi, tapi sisi lain untuk menggambarkan kepada kita bahawa khusyuk dalam salat itu penting dan ianya merupakan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, itulah jawapan kepada khusyuk itu adalah
berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala seperti yang telah kita sebutkan. Okey. Jadi katanya, kerana itu Allah SWT memuji orang-orang yang khusyuk dalam salat. Tidak hanya dalam satu ayat. Banyak ayat. Antaranya Allah SWT berfirman, Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Iaitu mereka yang khusyuk dalam sembahyangnya. Nah, ini terkait dengan Allah menyebut tentang salat dan khusyuk. Surah Al-Mu'minun ayat 2 itu. Dan dalam ayat lain, wahum ala salatihim yuhafizun. Dan mereka yang tetap mengerjakan dan memelihara sembahyangnya. Ini surah Al-An'am ayat 92. Ini pun terkait dengan khusyuk dalam salat. Perkataan yuhafizun. Nah, itu terkait dengan khusyuk. Surah Al-Mu'minun ayat 2, nah perkataan khusyuk itu langsung. Manakala surah Al-An'am 92, perkataan yuhafizun. Memelihara sembahyangnya. Nah, termasuk memelihara sembahyang itu adalah menjaga kekhusyukan. Ya kan? Nah, selain daripada menjaga waktu salat dan sebagainya. Nah, termasuk menjaga kekhusyukan. Okey. Nah, pada ayat lain, alladzina hum ala salatihim daimun. Iaitu mereka yang tetap mengerjakan sembahyang. Perkataan daimun. Nah, perkataan yang menjadi bagian daripada yang disebut sebagai pujian Allah SWT itu adalah daimun. Kan? Perkataan daimun itu dengan makna sentiasa. Ya. Tapi di sini dimaknakan dengan tetap. Itu tafsirannya. Mereka yang tetap sentiasa mengerjakan sembahyangnya. Nah, di sanalah para ulama yang cenderung kepada kerohanian, cenderung kepada tasawuf, ya. Mereka menafsirkan daimun itu dengan makna selain daripada makna tetap. Mereka menafsirkan dengan makna sentiasa. Dalam arti kata yang lain, sentiasa salat. Ya kan? Nah, macam mana mau sentiasa salat? Hakikatnya adalah sentiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu. Perkataan daimun itu, ya. Daimun itu dengan makna sentiasa. Jadi perkataan tafsiran awalnya adalah sentiasa solat. Macam mana mau sentiasa solat? Nah, itulah sentiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi balik kepada makna, jika hubungan itu antara perkataan lain adalah khusyuk, maknanya sentiasa khusyuk sentiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Nah, itu kita didatangkan dengan 3 ayat untuk menunjukkan bahawa khusyuk itu penting. Ya, sepenting yang kita sebutkan hubungan dengan Allah SWT. Ini berarti hubungan dengan Allah SWT juga penting berdasarkan kepada ayat-ayat yang kita bacakan ini. Jadi, jika demikian, nah, kita syukur pada Allah SWT, kita sedang belajar untuk membina hubungan. Gitu kan? Bahkan kita mengaitkan langsung hubungan, membina hubungan yang bagus. Kita mengaitkan langsung. Nah, bayangkan orang yang tidak pernah belajar tentang itu. Orang yang tidak pernah tahu tentang itu. Bahkan tidak pernah mengambil tahu tentang hubungan dengan Allah SWT. Betapa ruginya. Okey. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala. Ada yang mengatakan, ayat ulama. Ini pandangan ulama. Ada yang mengatakan bahawa orang yang mengerjakan solat itu banyak. Tapi tidak datang dalam bentuk redaksi hadis, ya. Pada hakikatnya ini adalah hadis. Ada satu hadis yang bunyinya seperti ini. Tapi ini lebih cenderung kepada perkataan ulama, ya. Nah, hadisnya berbeza sedikit. Nah, jadi apa kata ulama? Bahawa
orang yang mengerjakan solat itu banyak, tetapi orang yang khusyuk dalam solatnya begitu sedikit. Betul kan? Sekarang orang yang mengerjakan solat pun sedikit, apalagi yang khusyuk. Kan? Nah ini sebagai muhasabah kita. Kenapa kita mengatakan orang yang mengerjakan solat itu sedikit? Betul. Kalau pasar malam itu mana ada orang, kan? Nah, mungkin saja dia berniaga, dia pergi solat dulu dan kemudian dia berniaga semula. Tapi dari sudut pandang yang kita memandang sambil muhasabah, ramai yang tidak solat. Nah, kalau dalam teks ini mengatakan ramai yang solat, tapi sedikit yang khusyuk. Nah, bagaimana pula sedikit yang solat, mungkin tidak ada yang khusyuk bahkan. Allah, Masya Allah. Takut. Ada satu hadis tentang ini ya. Apabila hilang khusyuk daripada hamba, Allah akan menggoncangkan bumi. Itu di antara hadis. Apabila hilang khusyuk, dari situlah tafsiran para ulama. Maksud hilang khusyuk itu artinya hilang hubungan, kata mereka. Nah, apabila hamba-hamba ini hilang hubungan dengan Allah, Allah akan menggoncangkan bumi. Allah. Jadi, berdasarkan kepada perkataan ulama ini, banyak yang solat, tetapi sedikit yang khusyuk. Nah, kalau sedikit yang solat, mungkin tidak ada langsung khusyuk. Masya Allah. Kemudian lanjutan, orang yang berhaji itu banyak. Berhaji artinya berangkat mengerjakan haji, gitu kan? Itu banyak. Tetapi yang mabrur itu sedikit. Yang mabrur, nah haji terkait dengan mabrur. Ini perkataan ini daripada hadis Nabi SAW. Mabrur dengan makna haji yang sempurna, diterima dan barakah. Itu mabrur. Ada 3 perkataan besar terkait dengan mabrur ya. Istilah mabrur. Mabrur. Nah, gitu. Oke, mabrur ini ada 3 istilah terkait dengan makna mabrur ya. Pertama tadi apa? Sempurna kan? Sempurna. Yang kedua, diterima. Yang ketiga, barakah. Nah, ini semua ada tafsiran ini. Nah, apa makna sempurna? Seperti kita bincang tentang solat juga kan. Sempurna itu perlu kepada ambil rotan. Jadi dia sempurna perlu kepada ilmu, itu nomor 1. Ya kan? Nomor 2, pelaksanaan sempurna dengan ilmu. Yang kedua, pelaksanaannya tanpa mengurangkan rukun-rukunnya dan sunat-sunatnya. Itu makna sempurna itu. Nanti solat yang sempurna, macam mana? Ya kan? Sama saja haji yang sempurna. Pertama kena ada ilmu. Kalau tidak ada ilmu, kamu buat kerja haji macam mana? Was-was saja. Nah, yang kedua, pelaksanaan. Pelaksanaannya menyempurnakan rukun-rukun dan sunat-sunatnya. Oke. Itu kurang-kurang. Oke, itu tentang sempurna. Yang kedua, diterima. Nah, itu pun ulama membahaskan panjang. Antara kata mereka,
tanda diterima adalah ya, diterima dengan dilihat pada tandanya. Nah, tandanya ya, kalau kau tidak solat, selepas kau mengerjakan fardu haji, kau akan jaga solat. Nah, itu tandanya. Kan? Kalau kau tidak baik, selepas kau mengerjakan haji, kau akan jadi baik. Kalau kau tidak bagus, perkataan, lidah, selepas kau mengerjakan haji, nah lidah dan perkataanmu menjadi baik. Nah itulah tanda diterima. Antara lainnya. Dan yang keempatnya barakah. Nah barakah itu dilihat dari implikasi. Dilihat dari kesan. Ya kan? Nah, selepas dia mengerjakan haji, Masya Allah, dia selalu saja masjid, selalu saja surau. Anak istrinya semua tutup aurat, bah. Disuruh mengaji, disuruh belajar. Nah, itu contoh barakah. Faham tak? Bukan selepas mengerjakan haji, pulang-pulang dia mengerjakan haji, dia pergi karaoke. Ya kan? Nah, ada juga orang yang pergi haji begitu. Nah, tahun bilakah? Orang yang apa ya, yang ditajak oleh kerajaan Malaysia. Ada 3-4 orang di Bandar Baru di Sungai Lalang sana. Orang pergi kerja haji. Jenis tangkap muat tahu kah? Mau cukupkan kota, nah cari-cari, oh kau pergi. Dia orang pun pergi, pergi haji syok. Nah pulang-pulang daripada haji, orang pun panggil haji, tengok-tengok beratur beli nombor ekor. Nah, kan? Nah itu apa? Itu gambaran tidak mabrur. Jelas ya? Kalau sebelum mengerjakan haji tidak salat, pulang daripada haji pun tidak salat, nah itu tanda tidak mabrur. Kesimpulannya disebut tidak mabrur. Kalau sebelum haji kau main nombor ekor, kau buat benda yang haram, pulang pun kau melakukan yang haram juga, nah itu tandanya tidak mabrur. Siapapun. Apalagi. Nah itu contoh-contoh mudah ya, yang boleh difikirkan dan dimuhasabahkan. Jelas ya Mizi? Nah itu bercakap perkataan mabrur, itu dalam bab haji. Tapi itu ada di sini sudah. Okey, jadi kata musannif, ini terkait dengan perkataan ulama ya, pandangan ulama. Orang yang berhaji itu ramai, banyak, ramai. Tetapi yang mabrur itu sedikit. Betul, memang betul. Nah, dalam redaksi hadis dia kaitkan dengan puasa. Nah, kan? Dalam redaksi hadis. Maka ini bukan hadis. Ini perkataan ulama, pandangan ulama. Okey. Kemudian katanya burung itu banyak, ini majas ya. Burung itu banyak, tetapi bulbul itu sedikit. Bulbul ini bukan bahasa kita. Bulbul bahasa Urdu, bahasa Farsi. Ya. Bulbul kabaca, anak burung. Kan? Bulbul maknanya anak burung yang pandai, anak burung yang pandai. Jadi katanya burung itu banyak betul, tapi bulbul itu sedikit. Bulbul artinya anak burung yang pandai. Jarang ada anak burung yang pandai itu kan. Ini majas saja. Tapi walaupun majas, walaupun pernah belajar ini, syair Parsi, syair Urdu. Jadi perkataan bulbul itu memang keluar. Mereka membaca syair tentang apa ya? Lupa sudah syairnya. Tapi menggambarkan ramainya orang tua, tetapi anaknya jahil. Paham tak? Nah, tentang itu. Syairnya tentang itu. Ramainya orang tua, ramainya orang dewasa, mereka jahil, mereka membiarkan anak mereka jahil. Nah itu. Nah itu yang Walid ingat, bulbul kebaca itu. Walid baca syair itu, ingat perkataan itu saja. Bulbul kebaca. Jadi bulbul itu anak burung yang cerdik, anak burung yang pandai.
Ini kisah burung. Walid pun tidak tahu bahawa ini kisah ini dalam dunia Melayu tidak ada. Dalam dunia Melayu gagak yang pandai saja. Betul kan? Dalam penceritaan rakyat dunia Melayu, ada kisahnya, ada cerita tentang gagak yang cerdik. Betul kan? Satu hari dia turun, dia dahaga, dia turun, dia tengok ada air dalam botol. Kemudian dia mau minum air itu. Dimasukkan paruh, tidak sampai. Dia pun cari-cari, ada batu. Dia ambil batu, masuk satu, naik sikit. Masuk satu, naik sikit. Sampai air itu naik. Dia pun dapat minum air. Itu cerita dalam dunia Melayu, betul kan? Gagak yang cerdik. Tapi rupa-rupanya betul. Ada satu video, saya tidak tahu daripada mana, tapi bunyi cakapnya itu macam cakap sebelah-sebelah Uzbekistan itu kan. Ada seekor gagak, dirakamkan videonya, turun, dia pun ambil batu masuk dalam botol dan minum. Memang betul. Kan? Jadi itu tentang itu. Tentang yang kita ceritakan tadi ini, perkataan bulbul itu gambaran kepada anak burung yang cerdik. Jadi syair yang kami baca itu terkait dengan terkait dengan itulah, sebaliknya itu terkait dengan orang dewasa itu banyak kan, mereka jahil dan mereka membiarkan anak mereka jahil. Tentang itu. Dan jika itu memang betul, sekarang pun begitu sudah kan? Sekarang pun itulah keadaannya. Ibu bapa pun jahil, dia pun tidak tahu dia jahil. Kemudian dia pun membiarkan anaknya sama macam dia saja jahil. Gitu. Macam semalam kita ada satu kes. Datang mau berubat, anak tidak mau pergi sekolah. Mau berubat apa? Anak tidak mau pergi sekolah. Anak tidak mau belajar, kau mau buat ubat apa? Kan? Kita pun heran, tahu tak? Cara berfikirnya. Kita pun tanya, kenapa tidak mau pergi sekolah? Dapat cerita apa? Mamaknya beli motosikal. Anak baru umur 14 tahun beli motosikal bagi kepada anak. Dia pun tidak mau sekolah kan, mau main motosikal itu saja. Kan? Tidak perlu berubat itu. Mau berubat apa? Kalau boleh berubat, orang tidak mau sekolah, boleh berubat pergi sekolah. Walid lebih pilih berubat orang pergi masjid. Tahu tak? Kan Jul? Betul tak? Tidak mau pergi sekolah, biarlah. Jadi kau pergi masjid. Kita ubat orang kasi pergi masjid. Kan misi? Kadang-kadang manusia ini gila sudah, tahu tak? Kan? Gila-gila. Ya betul kan? Apabila dia gila, dia fikir tidak betul, tahu tak? Mau kasih anak jadi bagus, beli handphone. Langsung jadi hantu. Kan? Okey. Orang berilmu itu banyak. Ini lagi. Orang berilmu itu banyak. Tapi yang beramal itu jumlahnya sedikit. Ini pun betul. Perkataan-perkataan ulama ini memang ada kebenarannya. Tinggal kita mengambil pengajaran. Ya kan? Masya Allah. Tahu itu, tahu ini, pandai itu, pandai ini. Beramalnya tidak. Kan? Tahu hukum itu, tahu hukum ini. Beramalnya tidak. Masuk Walid juga apa? Kan? Astagfirullah. Jadi mudah-mudahan itu jadi pengajaran kepada kita. Kita terus. Salat, ini perbincangan penting. Salat adalah tempat ketundukan hati. Dari sudut ilmu tasawuf, ilmu adab. Sampai-sampai para ulama mengatakan, orang yang tidak salat, adabnya akan buruk sampai bila-bila. Itu. Jadi itulah gambaran untuk menunjukkan bahawa salat itu tempat ketundukan hati. Atau dalam arti kata yang lain, membina ketundukan hati. Apa maksud ketundukan hati? Tawadhu' dalam istilah Arabnya. Itu kan? Tawadhu'. Merendah diri. Adapun merendah diri itu berlaku
berlaku dalam 3 hal. Ya kan? Merendah diri ataupun istilah yang kita sebut tawaduk itu ya. Tawaduk, ya kan? Nah, berlaku dalam 3 hal. Terjemahannya adalah merendah diri, itu kan? Pertama kepada Allah. Lawan merendah diri adalah meninggi diri. Mana mungkin kita meninggi diri kepada Allah SWT. Yang kedua kepada agama. Dan yang ketiga kepada sesama makhluk. Nah, tentang tawaduk kepada Allah ada pemaknaan khusus. Tentang tawaduk kepada Allah, tawaduk kepada agama ada pemaknaan khusus. Apa pemaknaan khususnya? Menyerah diri. Itu kita belajar sudah. Pemaknaan khususnya. Okey. Jadi, apakah yang membawa kepada tawaduk? Apakah yang membawa kepada ketundukan hati? Atau apakah yang membawa kepada yang kita sebutkan di sana ya, tawaduk, ketundukan hati kepada Allah, kepada agama, kepada sesama makhluk? Nah, jawapannya solat. Nah, sebab itu para ulama tasawuf mengatakan as-salah ra'sul adab. Solat itu adalah kepala kepada peradaban. Solat itu adalah ra's berarti kepala. Ra'sul adab, kepala kepada adab-adab. Kan? Nah, disebut kepala kepada peradaban. Kadang-kadang peradaban itu maknanya lain. Nah, kita sebut kepala kepada adab dalam kehidupan. Nah, jika kita mampu merendah diri kepada Allah, nah kita nanti merendah diri kepada agama. Jika kita mampu merendah diri kepada agama, nanti kita mampu merendah diri kepada sesama makhluk. Itu kan? Nah, jika tidak, sombong saja kita. Tidak tawaduk berarti sombong. Sombong dengan Allah, sombong dengan agama, sombong dengan sesama makhluk. Itu kan? Nah, mau sombong apa? Kita asal dari tanah saja. Akan kembali kepada tanah. Tetap saja tempat kita di bawah. Itu kan? Tanah itu tempat dipijak. Nah, tetap saja kita nanti di bawah, dipijak saja. Betul? Dia mau sombong apa? Allah berhak sombong. Karena dia maha a'la. Ini kan? Okey. Kemudian katanya, selain daripada tempat ketundukan hati, ia juga tempat kepasrahan. Kepasrahan dengan makna menyerah diri. Ya. Kepasrahan. Kepasrahan itu apa? Menyerah diri. Dalam arti kata lain, salat itu menjadi lambang penyerahan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kita maknakan di ujungnya, makna khasnya, menyerah diri. Nah, salat itulah yang menjadi lambangnya. Orang yang tidak salat, dia tidak menyerah diri kepada Allah. Ya. Sedangkan dia sentiasa berhajat saja kepada sesuatu. Dan sesuatu itu berada di dalam miliknya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Okey. Kemudian katanya dan kekhusyukan. Dan kekhusyukan. Nah, kekhusyukan di sini maknanya hubungan. Solat itu adalah ketundukan hati, kepasrahan dan hubungan. Gitu. Dan kekhusyukan ai hubungan. Jadi lengkap di situ kan? Nah, kalau kita maknakan, kalau kita mau memaknakan secara struktur, apa di sana? Salat adalah hubungan, salat adalah menyerah diri, salat adalah tawaduk. Itu. Kan?
Nah, Walid suka begini, Walid suka strukturkan dia. Nanti Walid ingat saja. Okey, solat. Nah, solat itu adalah hubungan. Okey, satu. Yang kedua, solat itu adalah menyerah diri. Okey. Dan yang ketiga, solat itu adalah apa tadi? Tawaduk. Ya kan? Solat itu adalah tawaduk. Apa kita maknakan apa? Merendah diri. Okey. Masya Allah. Betul kan? Ada lagi pemaknaan. Ada yang menyebut solat itu quttul qulub, pelembut hati. Nah, ada yang memaknakan begitu juga. Ya, kalau tidak salah Walid baca di mana ya? Walid baca di apa ya? Menyusur jalan langit. Teks itu terjemahan daripada Arabnya. Dalam itu Walid baca, jika tidak salah. Yang menyebut bahawa salat itu adalah quttul qulub, pelembut hati. Nah, jadi kalau anak keras hati, suruh dia salat, insya-Allah dia akan lembut hati. Nah, jika salat dia tidak mau, dia terus tidak mau, dia akan keras hati dan terus keras. Begitu. Nah, nanti ada pertanyaan, macam mana jika ayahnya tidak mau salat? Kan? Ayahnya akan keras hati jika dia tidak mau solat tu. Nah, siapapun jika tidak mau solat, nah dia akan keras hati. Ya? Semakin dia tidak solat, semakin keras hatinya. Keras hatinya dengan Allah, keras hatinya dengan agama, keras hatinya dengan sesama makhluk, sesama manusia, sama makhluk. Ya? Jangan ini, paham tak? Nah, Walid fikir-fikir betul lah. Karena Walid tengok orang yang tidak solat ini, dia anginnya tinggi, tahu tak? Angin. Kadu saja rumah tangga. Man, itu tidak kena, ini tidak kena. Barangkali, barakah hidup itu hilang. Orang yang tidak solat ini, barakah hidup itu hilang. Ya? Okey. Kemudian kata musannif, ini adalah tanda diterimanya amalan. Ya. Apa tanda diterima amalan itu? Khusyuk, kepasrahan dan ketundukan hati. Ini juga merupakan sign. Ini juga merupakan tanda diterimanya amalan. Amalan dari kita. Ya kan? Nah, jika diterima amalan kita, berarti kita semakin khusyuk. Hubungan kita semakin bagus. Nah, itu maksudnya. Jika diterima amalan kita, kita semakin menyerah diri, semakin pasrah, semakin menyerah diri. Jika diterima amalan kita, kita semakin tawaduk. Itu. Jadi maksudnya apa? Maksudnya solat itu mempengaruhi. Itu maksudnya. Dan pengaruh daripada solat itu, jika diterima, nah ini yang akan berlaku kepada kita. Kita catat sudah di sana. Itu kan? Akan berlaku hubungan yang semakin baik dengan Allah SWT. Akan berlaku menyerah diri yang semakin bagus. Akan berlaku tawaduk ataupun merendah diri yang semakin baik. Ya. Ini sombong saja. Kan? Penuh kesombongan. Tanya itu pun tidak boleh. Sikit saja pun terasa sampai itu begini. Sombong saja kan. Okey. Amalan sunnah itu ada syaratnya. Bukan sunnah catatannya. Amalan sunat. Kerana sunat itu lain definisinya. Sunnah itu lain definisinya. Betul kan? Nah, yang betul sunat.
Mungkin saja yang sunat itu sunnah. Oh, gitu kan? Amalan sunat itu ada syaratnya. Betul kan ya? Sunat bukan sunnah. Definisi nanti masalah. Amalan sunat itu ada syaratnya. Dan penerimaan pun ada syaratnya. Nah, itu betul. Amalan sunat memang ada syaratnya kan? Apa syarat amalan sunat? No. Syarat amalan yang sunat kita perlu sempurna yang wajib dulu. Betul kan? Selesai yang wajib baru kau boleh buat yang sunat. Sama ada mengiringi ke dan sebagainya. Jangan kau yang wajib kau tidak buat. No, kau pulun yang sunat saja. Nah, itu tidak betul lah. Jelas kan, Jul? Nah, gitu. Menikah itu yang wajib. Kenduri itu sunat. Nah, kau mau kalang kabut kenduri buat apa? Kau menikah dulu, Pak. Kan ini, Jul? Nah, sekarang ini orang kalang kabut kenduri. Okey. Nah, itu maksudnya tadi ya. Amalan sunat itu ada syaratnya dan penerimaan pun ada syaratnya. Jadi demikian juga penerimaan. Penerimaan terhadap yang sunat itu. Nah, ada syaratnya. Apa? Syarat amalan sunat, bukan amalan sunnah. Syarat amalan sunat adalah ditunaikan fardunya. Itu disebutkan. Jadi jika kita mau melakukan amalan yang sunat, nah kita perlu menunaikan fardunya dulu. Fardu dalam mazhab kita Syafi'i disebut wajib. Itu kan? Nah, dalam konteks praktis disebut rukun. Gitu. Kan? Kalau kita mau diterima pahala sunat hay'ah, nah kita perlu sempurnakan rukun. Nah, jika rukunmu sempurna dalam salat, nah yang sunat itu nanti diterima. Gitu. Sama saja, yang wajib jika telah kita laksanakan, maka yang sunat itu diterima. Tapi jika yang sunat itu, yang wajib itu tidak dilaksanakan, nah yang sunat itu nanti sia-sia. Itu pandangan para ulama. Okey. Jadi katanya syarat amalan sunat adalah ditunaikan fardunya. Fardunya ay wajibnya. Nah, mazhab kita Syafi'i wajib adalah fardu, fardu adalah wajib. Berbeza dengan Abu Hanifah. Abu Hanifah wajib itu lain, fardu itu lain. Ya. Okey. Sementara syarat diterima amalan. Ini syarat amalan kita diterima. Apa? Adalah kekhusyukan. Jadi syarat amalan kita diterima, ataupun apakah syarat untuk amalan kita diterima? Rupanya syaratnya adalah kekhusyukan. Ada dua syarat itu. Satu kekhusyukan. Nah, yang kedua di bawah sana. Di bawah ayat itu. Bawah surah ayat Al-Mu'minun 1 hingga 3. Yang kedua ketakwaan. Berarti ada dua syarat untuk amalan kita diterima. Kita bercakap tentang amalan diterima itu lebih global kan. Kalau kita bercakap solat saja itu bahagian. Puasa saja itu bahagian. Ya kan? Kita bercakap tentang amalan kita diterima. Nah, itu menyeluruh. Jadi syarat kepada amalan kita apapun diterima di sisi Allah SWT. Nah, syaratnya adalah kekhusyukan. Dan kemudian kita terjemahkan kekhusyukan itu dengan makna hubungan. Itu syaratnya. Kata musannif sebagaimana firman Allah SWT. Hal ini disandarkan kepada firman Allah. Apa? Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Sesungguhnya berjayalah orang-orang yang beriman, yaitu mereka yang khusyuk dalam sembahyangnya. Jadi perkataan khusyuk itu. Mereka yang khusyuk di dalam sembahyangnya dan mereka yang menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan yang sia-sia. Nah, jadi itu dikaitkan dengan khusyuk. Dikaitkan dengan khusyuk. Nah, kita maknakan
dikaitkan dengan hubungan yang sempurna dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu syarat diterima amalan kita. Orang-orang kerohanian melihat hal ini sebagai hal yang besar. Berbanding dengan orang-orang yang luar daripada kerohanian. Orang-orang luar daripada kerohanian mungkin saja orang-orang abid, ahli ibadat. Disebut ahli fiqh misalnya kan. Orang-orang yang cenderung kepada fiqh saja. Itu. Okey. Kemudian kata musannif, dan ketakwaan, itu yang kedua, itu syarat yang keduanya itu. Dhabit nombor 1 kekhusyukan, nombor 2 ketakwaan. Nah, ada 2 syarat ya untuk amal kita diterima. Nah, ini terkait rohaniah sebenarnya. Kalau kita gabungkan rohaniah dan jasmaniah, pertama kena ada ilmu. Ya kan? Perlu ada ilmu. Untuk beramal perlu ada ilmu. Nah, itu yang pertama. Ya. Yang kedua, niat yang betul. Okey. Jadi kita sebut tentang perbezaan. Kadang-kadang para ulama menggunakan istilah-istilah bagi menggambarkan jasmaniah. Ya kan? Nah, di sini istilahnya apa? Khusyuk dengan ketakwaannya apa? Ini menggambarkan rohaninya. Gitu. Jadi ada 2 syarat Allah SWT menerima amal kita. Khusyuk dengan takwa. Dua-dua bersifat rohaniah. Nah, ini bermaksud jika rohaniah kita diterima, nanti jasmaniah kita diterima. Nah, itu. Paham ini? Seperti firman Allah SWT tentang ketakwaan, musannif mendatangkan firman Allah SWT, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Ini Allah merakamkan dialog anaknya baginda Nabi Allah Adam alaihissalam, Habil, ya kan? Ini tentang apa? Tentang Habil, Qabil dan Habil diperintahkan untuk korban. Ya, Habil, Qabil dan Habil diperintahkan untuk korban, melakukan korban. Bagi melihat siapa di antara mereka yang benar. Al-Quran merakamkan itu. Al-Quran menceritakan itu. Okey. Nah, ketika mereka meletakkan korban, ternyata korban si Habil diterima oleh Allah SWT. Ya kan? Dan disitulah para ulama tafsir mengatakan petanda bahawa Habil lebih takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu ayat ini merakamkan dialog mereka, ya. Habil menjawab, hanya saja Allah menerima korban dari orang-orang yang bertakwa. Nah, kalau korban itu dimaknakan dengan amal, dimaknakan dengan amalan, sama saja maknanya. Allah hanya menerima amal dari orang-orang yang bertakwa. Nah, begitu. Ya. Korban bagian daripada bentuk amal. Jadi pemaknaan secara menyeluruh, Allah menerima, ya, Allah hanya menerima amal orang-orang yang bertakwa, ya kan? Nah, nanti bertakwa itu apa? Nah, kita belajar sudah. Ya, bertakwa itu orang yang ada di dalam rohaniahnya 9 sifat, ataupun 9 sifat rohaniah mukmin. Itu kan? Okey. Sakit perut. Terus. Tentang ini, tentang apa? Tentang yang kita cakapkan ini. Tentang solat khasnya. Khusyuk dalam solat. Takwaan dalam solat. Dengan Rasulullah SAW bersabda, orang yang mendirikan solat 2 rakaat. Orang yang mendirikan solat 2 rakaat. Dengan menghadapkan hatinya kepada Allah, ay khusyuk. Kan? Orang yang mendirikan salat 2 rakaat dengan menghadapkan hatinya kepada Allah SWT, ay khusyuk. Kerana antara perkara yang akan bermunculan di dalam khusyuk itu adalah kita sedang menghadap Allah SWT.
Kita sedang berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita sedang berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah. Okey. Maka kata Nabi SAW, orang yang mendirikan solat 2 rakaat dengan menghadapkan hatinya kepada Allah, ay khusyuk. Ia keluar dari dosa-dosanya seperti pada hari ia dilahirkan ibunya. Allah, Masya Allah. Begitu besar rahmat Allah Subhanahu wa taala ya. Terkait dengan solat dan khusyuk. Nah, solat satu hal, khusyuk itu satu hal. Kan? Nah, Nabi bersabda, orang yang mendirikan solat 2 rakaat, ya kan? Berarti mungkin sunat saja itu. Dengan menghadapkan hatinya kepada Allah dengan khusyuk. Nah, jadi pengaruh kepada pengaruh kepada kelebihan melepas atau terlepas daripada dosa seperti baru lahir, pengaruh kepada hal itu adalah khusyuk. Nah, demikian pentingnya khusyuk. Imam Ghazali, mursyid kita Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, cuba menonjolkan kepada kita betapa pentingnya khusyuk itu. Dan kita dari awal kita belajar tentang kerohanian pun kita menyebut hal yang sama. Hubungan, pentingnya hubungan itu. Ya kan? Nah, kalau kita mengistilahkan khusyuk itu penting, maka sama saja kita memaknakan hubungan itu penting. Dan apa-apa yang bermunculan dalam hubungan itu penting juga kan? Nah itu. Allah, Masya Allah. Mudah-mudahan bertambah ilmu kita. Inilah hadis baginda Nabi SAW. Jika kita mampu mencapai solat yang khusyuk, nah kita seperti baru lahir saja. Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Perlu kan? Nah, Walid perlu itu, Pak. Perlu kepada solat yang khusyuk. Macam mana membuatnya? Nanti kita belajar di bawah ni, ada lagi. Ada baca tadi dengar macam perlu lari dalam hutan sorang-sorang. Mungkin begitu kah? Jul? Mana tahu kan? Mau khusyuk dalam solat, lari ke Gunung Jerai. Betapa di Gunung Jerai. Mungkin begitu kah? Kita tengok. Okey. Kemudian kata musannif, ketahuilah, hendaklah kita mengambil tahu. Tidak ada yang menyebabkan lalai. Jadi kita ambil tahu apa yang menyebabkan kita tidak khusyuk. Apa yang menyebabkan kita lalai. Ya, khusyuk itu satu hal ya. Khusyuk itu satu hal. Yang mempengaruhi khusyuk itu satu hal. Nah, kan? Nah, itu contoh. Okey, jadi kita sedang berbincang, kita masuk kepada fasa perbincangan apa yang menyebabkan kita tidak khusyuk. Itu kan? Nanti baru khusyuk kita berbincang sudah. Apa itu khusyuk? Kita berbincang sudah. Sekarang apa yang menyebabkan kita tidak khusyuk? Jadi katanya, selain fikiran-fikiran yang sibuk. Betul bukan? Tidak ada yang menyebabkan lalai daripada solat, lalai daripada solat, dan lalai dalam solat itu sendiri. Nah, bukan daripada solat saja. Dalam solat itu sendiri. Berarti ada dua sisi pandang. Lalai daripada solat. Nah, itu menyebabkan kita lewat, tangguh. Begitu kan? Nah, itu lalai daripada solat. Nah, sekarang solat kita. Tapi dalam solat itu pun kita lalai. Nah, itu isunya. Jadi katanya apa? Apa perkara? Apa hal yang menyebabkan mungkin ada dua kelalaian? Ya, dua kelalaian. Lalai dalam mendirikan solat, lalai dalam solat itu. Ada dua kelalaian. Apa? Katanya selain daripada pikiran-pikiran yang sibuk. Oh, rupa-rupanya kesebukan fikiran-fikiran kita itu yang boleh menyebabkan kita lalai. Kita kaji ya. Sekarang kita kaji ya. Apakah betul kesebukan fikiran kita itu menyebabkan kita lalai terhadap dua hal? Lalai
dalam mendirikan solat dan lalai dalam solat itu sendiri. Apakah betul? Nah, kita belajar sudah tentang ini. Kita belajar tentang berbimbang. Adam tu mengantuk. Adam mengantuk pergi tidur tu belakang. Lagi dia lena debu jatuh itu. Kita belajar tentang apa ya? Salah satu perkara yang menyebabkan lalainya hati kita adalah berbimbang. Pernah dengar ya? Kita belajar tentang berbimbang. Nah, sebenarnya perkataan berbimbang itu lebih luas. Digunakan oleh para ulama. Lebih meluasnya. Berbimbang itulah yang menyebabkan kita berfikir yang tidak habis. Betul kan? Berbimbang tentang itu, berbimbang tentang ini, berbimbang tentang itu. Berbimbang tentang rezeki. Nah, kita pun kerja sampai tidak solat. Kan? Faham Jul? Nah, ada orang pulang kerja, pergi kerja lagi. Lepas kerja, kerja lagi. Begitu. Kenapa? Dia mau cari rezeki, bilang mau itu, mau ini, mau buat itu, mau buat ini. Banyak benda mau buat. Bayar itu, mau bayar ini. Nah, sampai-sampai dia tidak solat. Ya kan? Nah, yang mempengaruhinya adalah berbimbang. Betul kan? Nah, berbimbang itulah kemudian masuk ke fikiran. Begitu. Ya, kita perlu paham dalam bentuk keterasingan ya, kerana kita belajar kaedah, alat dan sebagainya, begitu kan? Nah, akal fikiran itu adalah alat. Isi, konten yang menyebabkan alat itu jadi kelang kabut adalah berbimbang. Begitu kan? Okey. Jadi katanya, tidak ada yang menyebabkan lalai daripada solat. Kita gambarkan dua lalai. Lalai mendirikan solat dan lalai dalam solat itu sendiri. Ya kan? Nah, tidak ada lain melainkan fikiran-fikiran yang sibuk. Berbimbang babit itu. Supaya kita tidak lari istilah. Nah, banyak sangat kita bimbang. Sampai-sampai kita berbimbang sesuatu yang tidak patut kita bimbang. Ya kan? Soal rezeki. No, kita bimbang sesuatu yang tidak patut kita bimbang. Soal jodoh. Kita bimbang sesuatu yang tidak patut kita bimbang. Ya kan? Betul Pak. Kadang-kadang isteri-isteri solat pun dia fikir takut suaminya menikah lagi. Dia bimbang saja. Tambah suaminya handsome-handsome macam Walid Pak. Kan? Jadi bimbang saja. Nah, itu contoh berbimbang, gitu kan? Nah, lagi apa? Ada yang berbimbang mau Ramadan sudah, lepas Ramadan mau raya, langsir mau tukar, bimbang langsir sudah. Puasa pun belum lagi. Gitu kan? Dia mula nampak jekyll saja, jekyll. Tengok. Ada orang berbimbang begitu, berbimbang begini, macam-macam berbimbang, Pak. Ada orang berbimbang nanti dia mati anaknya macam mana. Berbimbang apa? Kan? Nah, itu contoh. Yang lain berbimbang mau kaya, mau itu, mau ini, macam-macam. Jadi, yang kita berbimbang itulah kemudian masuk kepada fikiran kita. Kan? Menyebabkan kita berfikir. Nah, ketika itulah disebut fikiran-fikiran yang sibuk. Fikiran kita penuh dengan kesibukan. Yang hakikatnya adalah berbimbang itu. Betul. Kan? Okey. Jadi kata musannif, jadi perkara itu harus dihilangkan. Nah, kalau demikian, dia menyebabkan kita lalai. Nah, kita perlu hilangkan dia. Kan? Jadi perkara itu harus dihilangkan. Ini istilah saja ya. Harus dihilangkan, harus dibuang, harus dipadamkan, atau apa saja yang bermaksud tidak berbimbang, itu kan? Membebaskan kita daripada berbimbang, apalagi berbimbang itu sabit dengan dunia kita saja, ya kan? Itu caranya. Masya Allah. Kita perlu belajar macam mana mau menghilangkan berbimbang. Macam mana mau menghilangkan fikiran-fikiran sibuk itu. Sehingga fikiran kita sibuk urusan kita dengan Allah, urusan kita dengan agama. Gitu kan? Kemudian kata musannif, kadang-kadang ia boleh dilakukan dengan solat
dalam kegelapan. Oh, istilahnya. Kadang-kadang ia boleh dilakukan dengan solat dalam kegelapan. Jangan guna perkataan kegelapan. Guna perkataan gelap saja. Kegelapan itu pengertiannya lain, darkness. Tahu tak? Nah, itu alam syaitan, itu darkness. Gelap saja. Jadi katanya, kadang-kadang ia boleh dilakukan dengan solat dalam gelap. Ya. Nah, ini betul. Dalam ilmu tariqat. Nah, kaedah ini ada. Ya, metod ini ada. Kita diajar solat di dalam gelap. Supaya kita boleh membina sense, membina rasa dan perasaan kita. Demikian juga kita diajar zikir di dalam gelap. Nah, kau duduk suluk sorang-sorang, padam semua lampu, kau sorang-sorang, nah kau zikir dalam gelap. Ada kalanya kau zikir di dalam cerah. Dengan itu diajar. Nah, bukan tidak boleh kita dalam gelap, tapi itulah mata kita nanti tarik kita untuk lena, ya kan? Nah, berarti kita perlu lawan itu. Gitu. Kan? Okey, ini contoh ya. Imam Ghazali, mursyid kita Imam Ghazali rahimahullah taala mengatakan kadang-kadang boleh dilakukan. Berarti kita belajar ya. Kita belajar untuk supaya pikiran kita tidak sibuk atau berbimbang itu tadi, atau belajar untuk menghilangkannya, kita salat dalam gelap. Nah, adapun dari sudut ilmu fiqh, salat dalam gelap itu makruh. Kan? Nah, dari sudut fiqh. Jadi kenapa fiqh menghukumkan makruh? Nah, ilatnya takut nanti datang najis kita tidak tahu. Nah, ini berarti jika kita boleh memastikan tidak datang najis, cicak dan sebagainya, maka boleh saja kita solat di dalam gelap. Faham ke? Nah, itu. Okey. Atau katanya, atau di tempat yang sunyi. Ini satu lagi kaedah. Atau di tempat yang sunyi. Nah, kita belajar untuk menghilangkan fikiran sibuk ataupun berbimbang. Ini, nah kita solat di tempat yang sunyi. Nah, inilah kaedahnya suluk yang kita sebutkan tadi. Kan? Karena suluk itu adalah latihan. Suluk itu adalah bentuk latihan rohaniah kita. Nah, nanti kita pun sampai masanya kita buat. Kita ada tempat sudah di bawah sana. Tepi sungai sana kita buat tempat suluk saja. Payah-payah kita tendang masuk sungai itu. Kan? Nah, kadang-kadang dalam suluk itu, dia ada, dia boleh berlaku ketika fikirannya kosong daripada dikosongkan fikiran, dikosongkan ada boleh kerasukan, tahu kah? Nah, kadang-kadang gangguan dan sebagainya. Nah, itu jam sungai tepi itu saja kita buang dalam sungai itu dia sedar balik. Tak payah jampi-jampi. Lanjut. Okey. Apa tadi? Atau di tempat yang sunyi. Nah, itu contoh ya, yang boleh membantu kita melatih untuk menghilangkan pikiran kita yang sentiasa sibuk itu. Jauh daripada kebisingan, ataupun tempat-tempat yang tidak bising. Ini penting bagi orang-orang kerohanian, hal-hal sebegini sangat penting. Dan supaya dia mampu melatih, dia boleh melatih dirinya, melatih rohaniahnya. Begitu. Apa lagi? Kemudian katanya tidak menggunakan sejadah yang berwarna-warni. Sajadah itu terjemahan kepada lapik untuk mendirikan solat. Ada yang mengatakan sajadah itu tempat sujud, ya, yang digunakan untuk kita sujud. Nah, itu istilah saja. Nah, jangan berwarna-warni. Kita memang warna-warni sudah. Kita terbiasa sudah dengan warna-warni. Dan apa lagi? Dan tidak mengenakan pakaian yang bercorak yang dapat menarik perhatiannya ketika sedang solat. Nah, ini satu hal lagi. Tidak mengenakan pakaian-pakaian yang bercorak. Gambar itu, gambar ini, macam-macam kan. Sebab itu di dalam mazhab Abu Hanifah. Makruh ya. Makruh orang yang mendirikan solat sepanjang solatnya. Sepanjang solatnya. Dia berpakaian yang bercorak-corak. Nah, dalam kiasan moden apalagi bergambar kan. Makruh sepanjang solat.
Tidak salah Walid dalam Syafi'i pun sama saja kan. Nah, bercorak-corak itu, bercorak-corak ini. Okey bang. Okey, tidak apa. Jadi ini adalah antara cadangan mursyid kita Syekh Imam Ghazali rahimahullah taala untuk membantu kita bagi menghilangkan kelaziman fikiran kita yang sibuk ataupun kelaziman fikiran kita yang berbimbang. Nah itu. Jadi kalau boleh membantu kita begitu, nah kita coba dengan solat sunat dulu. Kan? Tapi kalau kita tengok dari sisi lain, tadi boleh sebut sudah, ini penting bagi orang-orang kerohanian. Kenapa? Kerana bagi orang-orang kerohanian ada satu hal yang namanya berkhalwat, yang namanya bersunyi-sunyian, ya, dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada hal itu. Jelas ya? Nah, jadi kalau kita gandingkan bersama, ya, kita mau belajar membina ini, dalam masa yang sama kita membina hubungan dengan Allah SWT melalui khalwah. Nah, sangat-sangat bagus. Nah, nanti kita buat di sana. Rantau kau malam-malam kau pergi solat seorang-seorang di bawah sana. Apa masalah? Nah, Walid pun solat seorang-seorang ujung sana, kampungku sebelah sana. Solat di sana. Okey. Allah, Masya Allah. Semuanya kita belajar ya. Nah, Walid sebut belajar. Kenapa? Karena Walid pun perlu belajar juga. Walaupun banyak fikiran sibuk, fikiran kebuang sudah. Tapi tetap ada kesibukan juga. Pikir itu, pikir ini, pikir itu, pikir begini, macam-macam. Nah, mau cari jalan untuk tidak pikir. Solat saja, tidak pikir lagi dunia. Ini yang cantik kan? Yang penting, solat, Allah angkat takbir saja. Dengan penuh sedar diri kita sedang berdepan di Maharaja. Itu yang paling penting, Pak. Sikit sangat saja kan? Allahu Akbar. Kita mau dalam keadaan sedar, kita sedang berhadapan, berinteraksi dengan Yang Maharaja. Sedang depan orang besar saja kita tidak ada pikir lain sudah. Takut silap itu, takut salah ini kan? Ini Maharaja. Sekurang-kurangnya kita mampu mencapai itu pun sudah kuat. Ini jauh. Dalam solat boleh jumpa awet lama. Masya Allah. Kacau betul. Boleh dating lagi. Lanjut. Sudah. Assalamualaikum. Salam sudah. Dengar? Astagfirullah. Nah, kemudian kata musannif, diriwayatkan. Ini sambungan tadi ya. Diriwayatkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenakan gamis atau jubah bercorak yang diberikan Abu Jaham. Ya, satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenakan gamis. Gamis ini gamis ya. Ini pun satu pengetahuan am juga. Ini gamis. Gamis dia butang setakat itu saja. Dan dia tutup semua. Itu dipanggil gamis. Ya. Dan atau jubah. Nah, jubah itu belah di sama ada berbutang atau tidak berbutang itu. Cover coat itu dipanggil jubah. Kan? Nah. Jadi pakaian pun ada makna, ada istilah-istilahnya juga kan. Kalau orang perempuan baju kurung, baju penjara. Kan? Macam itulah. Ada istilah-istilahnya. Okey. Jadi diriwayatkan bahawa satu hari Nabi Muhammad SAW mengenakan gamis atau jubah bercorak yang diberikan oleh Abu Jaham. Ada seorang namanya Abu Jaham. Dia memberikan kepada Rasulullah SAW jubah atau gamis yang bercorak. Lalu baginda solat. Nah, baginda Nabi SAW memakai gamis atau jubah itu untuk solat. Setelah selesai solat saja, baginda menanggalkan. Tiba-tiba baginda Rasulullah SAW menanggalkan jubah atau gamis itu. Dan berkata, bawalah gamis ini kepada Abu Jaham. Ya, bawalah gamis ini dan pulangkan kepada Abu Jaham. Pakaian ini telah melalaikanku dari solatku.
Nah, pernah berlaku begitu kepada Nabi SAW. Ini gambarannya tentang pakaian kadang-kadang boleh menyebabkan kita, boleh menyebabkan kita, kalau tadi disebut berbimbang, kalau tadi disebut sibuk berfikir, kan? Nah, pakaian juga boleh menyebabkan kita jadi begitu rupanya. Nah, Walid jarang jadi, kalau Walid pribadi tidak jadi begitu, bah. Jadi sebab tengok orang, tahu kah? Nah, kita sembahyang di belakang orang. Tengok dia, gambarkah, apakah, tahu kah? Walid pernah sembahyang di belakang orang, gambar orang kencing, tahu kah? Kan ada stiker, yang stiker orang di kereta tu kan, yang orang kencing, orang lelaki kencing. Gambar itu. Tiba-tiba terfikir, Pak. Masya Allah, kan? Itu contoh. Mungkin dia lupa kot dia mau solat, dia lupa di gambar di bajunya itu orang kencing. Itu contoh. Okey. Nah, jadi dari sudut penunjuknya baginda Nabi SAW, nah ada baginda SAW menanggalkan jubahnya yang diberikan oleh orang lain, bercorak, dan disuruh pulangkan kepada orang itu. Kerana apa? Karena kata Nabi SAW, pakaian itu telah melalaikanku dari solatku. Nah, jadi berarti betul bahawa pakaian juga boleh membawa kita kepada lalai. Ya. Para ulama kerohanian berbincang dua sisi sebenarnya. Sisi pakaian itu sendiri, coraknya, bentuknya, dan sisi lain pakaian itu didapati secara apa. Nah, itu diperbincangkan juga. Kan? Ada kalanya pakaian yang kita dapat itu secara tidak hak misalnya. Nah, ini juga mempengaruhi solat kita. Pakaian yang dibeli dengan duit rasuah misalnya kan. Nah, dalam negara kita rasuah sana sini. Nah, kebetulan itu jam Mizi dia jadi Menteri Ekonomi. Kan? Nah, dia pun dapat duit rasuah, dia pun beli baju misalnya, kan? Nah, satu hari Mizi solat dengan baju yang dibeli dengan duit rasuah itu misalnya. Nah, itu sebagai satu hal, ya. Kenapa solat kita nanti jadi kacau bilau saja? Itu. Fikiran kita pun nanti kacau bilau saja. Okey. Kemudian katanya Nabi Muhammad SAW juga pernah memperbaharui tali sandalnya. Kemudian ketika sedang salat, Nabi pernah memperbaharui. Berarti sandal Nabi itu dibuat disalin dengan tali yang baru gitu. Kemudian ketika sedang salat, baginda selalu memandang sandalnya itu. Ketika sedang salat, baginda memandang sandalnya itu. Oleh kerana itu, setelah selesai salat, baginda memerintahkan agar tali itu dibuka dan diganti dengan tali yang lama. Nah, ini satu hal lagi. Betapa pakaian mempengaruhi. Ya kan? Dari sudut pandang baginda Nabi kita SAW. Ya. Jadi kalau ada pertanyaan, kenapa Nabi SAW memandang sandal? Nah, orang dulu mereka sembahyang pakai sandal. Ada ketikanya mereka solat pakai sandal. Bukan orang dulu. Maksudnya pada ketika itu. Kan? Nah, ini biasa saja bagi orang Arab. Tahu tak? Musim sejuk mereka pakai khuf. Itu contoh. Kan? Jadi kita tidak timbul itu. Ada kalanya mereka sembahyang pakai sandal. Sandal mereka daripada kulit. Tapaknya kulit, gitu kan? Kemudian diikat dengan tali. Begitu. Jadi mereka sembahyang terus pakai dengan sandal itu. Faham kan? Jadi itu adalah hal yang memang berlaku pada Nabi, pada sahabat-sahabat radhiyallahu ajma'in pada ketika itu. Nah, mereka solat dengan, kalau kita bilang solat dengan kasut-kasut sekali. Faham kan? Nah, kita pun tidak salah, Pak. Kalau mau solat dengan kasut sekali. Cuma jangan dalam surau inilah. Sebab lazim sudah kita dalam surau tidak pakai kasut, itu kan? Nah, tiba-tiba Jul, aku mau solat dengan kasut-kasut, Pak. Nanti kami baling kau masuk dalam kelapa sawit itu, Jul. Tokah. Okey? Nah, itu lazim kita, ya. Nah, orang Arab itu kadang-kadang mereka solat di atas tanah begitu saja. Pada zaman itu, lebih-lebih lagi kan?
Ada satu tempat di Makkatul Mukarramah namanya Hudaibiyah. Nah, di Hudaibiyah itu, kau mau solat dengan kasut pun silakan. Tahu? Miqat kan? Hudaibiyah itu miqat kan? Miqat Hudaibiyah. Jadi kalau kau mau ambil wudu, kau mau solat dengan kasut-kasut, silakan. Tidak ada siapa yang melarang. Itu satu-satunya yang pada kita masih lagi ada kesan yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat Nabi, ya, radhiyallahu anhum ajma'in. Miqat Hudaibiyah. Ni boleh cakap miqat, tahu kan miqat apa? Maju jatuh miqat apa? Tak tahu. Miqat adalah tempat untuk kita berniat mengerjakan umrah dan berihram. Itu dipanggil miqat. Nanti kita belajar dalam bab umrah. Ataupun nak pi siapa-siapa nak pi umrah, dia kena belajar bab tu. Kalau pi tak arti apa, buat karutnya. Sama dengan pi buat kerja haji tak arti apa. Merapu ya. Kan? Lepas tu balik kira nak suruh orang panggil haji dia. Haji apa? Haji Nomoto. Orang dapat mabrur, dia haji Nomoto. Atau haji Marlboro. Okey. Jadi katanya, ini terkait dengan sandal ya. Baginda selalu memandang sandalnya. Maksudnya, Nabi SAW salat dengan sandal. Nah, ketika dia salat, nah dia asyik mau lihat sandalnya saja. Faham tak? Macam kita juga kan? Nah, kita kalau salat dengan kasut baru, kita pun mungkin tengok kasut baru itu, kan? Rokok, tengok kasut. Kita sepatutnya tengok di tempat sujud. Tapi mau tengok kasut juga. Itu jadinya kan? Nah, itu yang berlaku kepada Rasulullah SAW. Okey. Oleh kerana itu, setelah selesai solat, nah selepas baginda solat, baginda memerintahkan agar tali itu dibuka. Tali baru yang diganti dibuka. Kenapa? Karena melalaikan Nabi SAW, melalaikan beliau ketika dalam solat. Digantikan dengan tali yang lama. Nah, ketika digantikan dengan tali yang lama, baginda pun tidak mau lihat lagi, kerana baginda selalu lihat saja. Ya kan? Nah, dia pun okey saja solat. Itu contoh. Jadi kesimpulannya, apa yang namanya pakaian, sedangkan kita belajar bahawa pakaian itu tidak semesti yang dipakai di tubuh kita, gitu kan? Yang kita guna pakai, nah itulah pakaian. Nah, ternyata yang kita guna pakai itu boleh mempengaruhi bagus tidak bagus solat kita, khusyuk tidak khusyuk solat kita. Ya, jadi sekurang-kurangnya pelajarannya itu membantu kita untuk berhati-hati, ya. Amin ya rabbal alamin. Kita berhenti di situ, kita sambung kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Ada soalan ke? Tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله ومنا ومنكم.